بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, Аркъам кӀант хилла Ӏела бохуш. Оцу Ӏелас шен дас элира аьлла дуьйцу цо. Оцу Аркъам кӀант, оцу Ӏелас шен дас шена Ӏела вайра аьлла. Каррамаллаху ваджхаху, базарахь шен тур духкуш. Базара а ваьлла, шен тур духкуш, цо элира бах, базарахь мохь тоьхна: «ХӀай нах, – аьлла, – хӀара шегара хӀара тур хьаоьцу аша», – аьлла. Юха элира боху цо шен тур хастош: «Валлахи, – аьлла дуй биъ, – хӀокху буьртиг и боькъуш хилла волчу Делах дуй ма бу ша. ХӀара тур элчан гӀаролехь лаьттина тур ду шуна, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчанна юьхь тӀера сингаттамаш, баланаш дӀаийна тур ду шуна», – аьлла, шен тура хьокъехь, тӀаккха и тур хастош оццул чӀогӀа элира боху цо. Юха элира боху цо: «لو كان عندي ثمن إزار ما بعته», – аьлла. Шен делахьарий долахь, хеча эццал хӀума шен долахь долуш ша валахьарий, валлахи, кху базара а ваьлла, хӀара тур духкур долуш ма вацара ша, аьлла, Ӏелас и элира боху, АллахӀ Дала юьхь лерам бойла цунна. И Ӏела дуьнен чохь волушехь кхаъ баьккхина хилла волу 10 сахьабех ву иза, воьалгӀа халифа ву иза, лераме вежарий. АллахӀ Дала вай ийманаш тадойла, АллахӀ Дала вай тадойла, АллахӀ Дала декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.